53 aña mi tin ta biba akinan, trankilo. Úniko kos nos no tabata tin asera, nada, bo e pida kaminda so e bandanan. Awo nos por kana ku mei ariba e kaminda bunita aki ku nos a haya. Tur hende aki banda ta kontento ku e kaminda. Hesus, tur hende ta bunita ku nan kaminda. Tur hende ta kontento ku ministro Benny Sevinger a kòrda riba nos. Awo ku nos a haya ministro Benny Sevinger, gracias na Dios ku el a kòrda riba nos, hasi nos lugá bunita. Cualquiera que ta pasa di no ta, no ta caminda aquel atrás. Awa ta bunita. Ora cu awa ta yobe, ta keda limpi. Limpi, limpi. Contrario e tempo atras, cu tabata hopi awa, inundacion, ya no mas. Nos ta contento cu e lugar keda mas bunita, mas representativo y mi ta kere cu esaki tambe ta lanta balor di cas. Te no sa un cambio. Y ta bon na e gobierno cu tin awor aki, mi ta spera cu sigui pa 3, 4 decada mas. E ta mustra mas limpi, no? Pasobra cu antes ningun hende ta pasa aki banda nan pa bari, e caya nan enzovoorts. Mi no ta critica, pero mi ta bisa berdad. Pero awor cu mi ta algo, e ta hopi mas espontáneo, mas bunita y e ta duna un beyesa y un grandesa di bo bario.